suaranya lah. Ya, jadi saudara-saudara sekalian, inilah orang yang nggak tahu tak lagi ngapain ini orang. Jadi sepertinya dia sudah stres, stres, mikirin banyak kerjaan. Jadi ya nggak tahu mau melakukan apa ya, seperti inilah. Ya harap dimaklumi lah ya. Oke, ini jangan sampai-sampai ke kepala. Mana sini? Oke, tangga bos. Aku mau turun.